Jo tonono subra Jisu Kristo ni mungai jibai yaparo. Hai no hai kaitor ni kokno sanani hine wansuk japika. Kok botomang kha o chwrairok ma-phani kok khwnadi. Ipis berem dok betang hingke sani simi tham. O chwrairok ma-phani kok khwnadi abo subrai nayo. Nini ma-phani kok khwnadi omono puila kara gonang dagima a kara khe omohai abo baino bebagono nini kaham ungano phianung hawo dogoi tongoi manwano. O chwrairok ma-phani kok khwnadi abo subrai nayo. Chwrai bwsa phano ungthung, chwrai chikon phano ungthung, sikla phano ungthung, hik sai najak eba kaijak phano ungthung, chakra phano ungthung, jotono ma-phani kokno khana thai klayo. Tamni bagai hinke abo subrai nayo. Chakra ungkha hanei, torkha tei lokha hanei ma-phani kokno khnayawi tongnani ungya. Nini ma-phani kok khnadi omono puila kara gonang dagima. Nini ma-phani kok khnadi hanei o thayo sawo. Phia lamrma berem noichi betang hingke chinayo nai nugo nomano phano borom khlaidi hanei hake borom khlaidi eba kok khnadi hinmani abo tamo abokhe haise ma phangnerok bwsarokno kok phano ko charkha phrangmani phano ungkha tei dagimani phano ungkha abo khunju bai simi khnawoi i hanei tongmani simi bai ingya je khnamani tei eba je sajakmani tei samung khlaidi hinmani kokse tei je sajakmani tei samung khlaikha hinkese borom khlaimani haini bagai ma-phani kok khnama teino samung khlaidi tei ma-phano borom khlaidi. Ma-phani kok khnanani nango hinmani abo kahamni bagai se phia hamyani bagai ungya hanke tamo no toyei khnanani nang kaichku points aborok ungkha chuak mai kham tanungdi drugs tanadi tawalaidi tabulaidi rongsrungdi kaitorno poito khlaidi suridi girjao thangdi chrai skango ta kaijakdi kaijak yani skang boroi eba chalabai ta kadaldi. Ma-phani kokno khnanani nangyano tei kainei points rongsrungna muchungma desire about study romdi kroksa student eba rongsrungnai metric exam pass khlaiei aboni yagulo je a rongsrungnai ni muchungma eba bo je course no tei porinani muchungo arts commerce science arono bono porirdi eba gebemung ta angthung ma phakheba arts poridi hino haiphano bwsang kangke science se porinani muchungjago aboni bagai ma phangnai a chrai no eba khe bwsano arts poridi hinphano a chrai ngnai a ma-phani dagimani kokno khnayawi science phano porewi mano tumungno chugui tongkhangke eba khe pore rwnani bagai rang tongkheba jisuno poito ta khlaidi eba christian ta angdi hanei tumungno ma phangnai bini bwsarokno rangdama khlai tongkhe bwsangnerok a kokno ta khnathung tamni bagai hinke jisuno poito khlaiei phola muthangjago tei chukona hawo pholani tongthai mannai. O chwrairok ma-phani kok khnadi abo subrai nayo. Nini ma-phani kok khnadi omono puila kara gonang dagima a kara khe omohai abo baino bebagono nini kaham ungano phianung hawo dogoi tongoi manwano belai khe nangkukmani dagima जों o jagao nugo. This is very important for children which command by God to obey your parents so that we may have good in our life. Let us obey our parents. Abo baino bebagono nini kaham ungano phianung hawo dogoi tongoi manwano ma-phani kokno khnamani abo bwsarokni bagai kaham ungo ma-phani kokno khnakhe hamari mano a hamari ungkha hawo dogoi tongoi mannani eba khe ayu kolok ungnani elengba kthar ni bisingte kaitor joto ni sakao joto chwrairokni sakao hamari khlaijathung. Amen.